Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv Podcast bersama dengan saya, Richard Angelus, di dalam siri yang baru di mana kita akan mengkaji daripada Kitab Mazmur. Nah, saya sangat excited untuk mengkaji Kitab Mazmur kerana saya sendiri secara peribadi, saya tidak pernah merenung Kitab Mazmur daripada awal sampai akhir. Saya tidak pernah mengkaji Kitab Mazmur daripada ayat pertama hinggalah ayat ke-150. Saya rasakan kebanyakan kita juga macam tu. Memang saya pernah berkongsi daripada kitab Mazmur 1, 2, 3 bab, malah merenung beberapa bab dan sebagainya, tapi secara keseluruhan saya tidak pernah mengkaji, merenung dan juga memperhatikannya dengan lebih detail lagi. Jadi saya sangat excited untuk pengajian kita dalam kitab Mazmur ini kerana kita akan melihat bukan hanya daripada bab yang pertama itu saya pernah kaji, saya pernah baca, saya pernah renung dan sebagainya, tetapi bab-bab yang lain itu macam tidak pernah disentuh dan sebagainya. Jadi saya sangat excited untuk belajar tentang firman Tuhan melalui kitab Mazmur ini. Saya juga excited tentang bagaimana Roh Kudus akan bekerja dalam kehidupan saya, malah dalam kehidupan kamu. Bagaimana Tuhan akan membentuk kita melalui firman-Nya dalam kitab Mazmur ini, kehidupan rohani, kehidupan emosi kita, kehidupan hubungan kita dengan Tuhan dan juga antara satu dengan yang lain. Bagaimana firman Tuhan itu akan hidup di dalam kehidupan kita. I'm so excited dengan apa yang Tuhan akan lakukan. I hope kamu juga sangat-sangat excited untuk mengkaji kitab Mazmur bersama-sama dengan saya. Saya mendoakan dalam journey kita bersama kita akan bangkit dari segi iman kita, kekuatan iman kita dan juga pengertian kita tentang firman Tuhan. Jadi kalau kamu excited sama juga seperti saya sarankan kamu juga subscribe, follow dan juga subscribe Legacy.tv Podcast melalui Spotify ataupun Apple podcast dan juga YouTube channel. Nah, kalau kamu sudah melakukannya, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih. Nah, sebelum kita pergi kepada kitab Mazmur bab yang pertama, itu juga saya sangat excited. Tetapi dalam episod ini, marilah kita lihat latar belakang tentang kitab Mazmur dahulu. Kita akan melihat tentang pengenalan, cara membaca dan sebagainya. Nah, sebelum kita pergi kepada hal ini, mari saja kongsikan 3 pemerhatian yang saya dengar dan juga saya dapat daripada umat Kristian sendiri. Ada yang mengatakan ada yang tidak suka worship, mereka mahu terus pergi kepada khotbah. Nah, worship ini merujuk kepada praise and worship lah yang dinyanyikan. Ini sebab worship sepatutnya merangkumi seluruh hidup kita kan. Tapi ini merujuk kepada praise and worship yang nyanyian sebelum khotbah. Dan memang ramai orang suka praise and worship. Tapi ada yang saya dengar mereka tidak suka worship, mereka mahu terus pergi kepada khotbah ataupun perkongsian firman Tuhan. Nah, saya memahami kenapa mereka berkata begitu dan merasakan begitu, tetapi ianya juga memberi clue kepada saya tentang bagaimana orang dalam ibadah mereka tidak mahu emosi mereka dimasukkan dalam worship mereka. Mereka melihat praise and worship itu sebagai sesuatu yang emotional. Dan mereka berfikir, marilah kita terus pergi kepada khotbah, pergi kepada rational, pergi kepada penjelasan firman Tuhan. But it is something yang menarik tentang bagaimana orang ingin membezakan separate their emotion dengan worship. Nah, pemerhatian saya yang kedua juga berkaitan dengan ini. Ada yang saya perhatikan, ada orang yang kalau mereka lihat orang menangis ataupun sedih apabila mendengar firman Tuhan, apabila terharu dengan perkongsian dan sebagainya, mereka tidak suka orang menangis. Mereka sama ada mereka terus buat lawak ataupun mereka terus tukar topik dan sebagainya. Sebab mereka tidak boleh memikirkan ataupun mereka tidak mahu seseorang itu menangis, menunjukkan emosi mereka kepada Tuhan ataupun di dalam ibadah. Dan ini juga perkara yang saya observe. Nah, last but not least, satu lagi pemerhatian yang saya dapat, ada yang berkata mereka tidak pandai berdoa. Dan melalui ketiga-tiga pemerhatian ini, saya mendapati bahawa sebenarnya kan kitab Mazmur boleh menolong kita dalam pemerhatian ini, dalam hal-hal seperti ini. Contohnya, kalau kita tahu bahawa kitab Mazmur ialah lebih kepada nyanyian. Dan kalau kita tahu bahawa kitab Mazmur ialah nyanyian, dan nyanyian ialah salah satu hal yang Tuhan ingin kita pergi, ingin kita buat, ingin kita renungkan. Malah kitab Mazmur ialah salah satu kitab yang agak besar dalam kitab Perjanjian Lama, dan ianya menerangkan kepada kita bahawa actually kita punya emosi, our emotional life should be
related dengan our spiritual life, related dengan kita punya worship dan juga the reading and meditation of the word of God. Emosi itu sangat penting. Bagi mereka yang cakap, oh jangan menangis, janganlah sedih, mari kita terus tukar tajuk supaya orang itu tidak menangis. Why don't kita biarkan orang ada rasa menangis, kekecewaan, kesedihan, biarlah itu terjadi, asalkan ianya tidak terlampau ekses dan sebagainya. Kerana dalam kitab Mazmur menyuruh kita menunjukkan emosi kita. Dan ada juga yang berkata tidak pandai berdoa, kan? Itu biasa saya dengar. Dan kitab Mazmur boleh mengajar kita untuk berdoa dalam apapun emosi, keadaan kita, situasi kita. Mazmur akan mengajak kita untuk memfokuskan mata kita, perhatian kita, fokus kita kepada Tuhan. Jadi kitab Mazmur boleh membantu kita dalam semua hal ini. Dan kita jangan terlampau memisahkan, dan bukan jangan terlampau, malah jangan memisahkan our emotional life with our spiritual life. Bila emosi kita, rohani kita, pemikiran kita itu seimbang dan ianya saling membantu antara satu dengan yang lain, supaya kita punya life itu is holistic, bukan hanya spiritual, but we have good spiritual emotional dan juga pemikiran dan sebagainya. Dan kitab Mazmur ialah kitab yang sesuai untuk kita combine semuanya. How we can encourage our emotion toward godliness, our mind, and also our heart toward God. You see, kitab Mazmur sangat-sangat penting. Nah, mari kita pergi kepada pengenalan. Nah, mungkin saya just tanya ni dahulu lah. Kalau ada Mazmur ataupun ayat Mazmur, mana satu kegemaran kamu? Ada yang mungkin terus berfikir tentang Mazmur bab yang pertama, sebab itu bab yang pertama yang orang akan baca apabila membuka kitab Mazmur. Ada yang berfikir tentang The Lord is my shepherd, iaitu Mazmur bab yang ke-23. Mana Mazmur kegemaran kamu? Apa ayat yang sering kamu petik yang menjadi your favorite? Nah, bagi saya banyak, tetapi salah satu yang saya suka ialah Mazmur 119. Itu Mazmur yang paling panjang dalam kitab Mazmur, dan ianya menyatakan tentang mencintai firman Tuhan. Lebih lagi dalam Mazmur 119 ayat ke-7, ayat ke-9 dikatakan, bagaimanakah seorang pemuda menyucikan jalannya dengan berhati-hati menurut firman-Mu? How can a young man live his life, make his way pure? Yaitu dengan merenung firman-Nya ataupun mentaati firman-Nya. That is one of my favorite. Jadi, what is your favorite Mazmur ataupun ayat Mazmur? Kamu boleh kongsikan di dalam komen di bawah. Kongsikan. I love to hear your favorite. Okay, now tentang kitab Mazmur, dalam Ibrani, Mazmur itu, di kitab Mazmur itu sendiri secara keseluruhannya dipanggil sebagai telihim. Telihim dalam bahasa Ibrani bermaksud puji-pujian. So Mazmur is mainly puji-pujian. Dan dalam Yunani is psalmoi, itu di mana kita dalam bahasa English kita akan guna terus psalm, kita ambil daripada ayat Yunani dalam bahasa English psalm. Tetapi sebenarnya kalau kita pergi kepada ayat Ibrani untuk menunjukkan bab dalam kitab Ibrani itu dipanggil sebagai telihim secara keseluruhan, tapi setiap individu Mazmur itu dalam Ibrani dipanggil sebagai Mizmor. Dan Mizmor ini ialah ayat tunggal. Dia bukan Mizmor itu. Mizmor ialah satu bab Mizmor yang kita sudah dalam kita punya Alkitab selalunya kita terus bahagikannya kepada 1, 2, 3, 4 sampai 150. Dan satu individu bab itu dipanggil sebagai Mizmor. Dan kalau kamu pergi kepada Mazmur 119, saya ada NIV. NIV dia membagikannya kepada huruf-huruf dalam Yunani, Ibrani, Aleph iaitu A ataupun 1. Dan kalau kita mau cakap pasal Mazmur 1, ianya akan dipanggil sebagai Mizmor Aleph.
Kalau mismo dua ialah mismo bed, dan seterusnya. Sebab itu kalau kita pergi kepada Ibrani kan, mismo dalam satu bab itu sebenarnya ianya lebih dekat dengan Alkitab kita. Dalam BM, malah dalam bahasa Malaysia dan juga bahasa Indonesia, banyak ayat-ayat Ibrani yang diterjemahkan ianya lebih dekat lagi dengan maksud ataupun bunyi dalam bahasa Ibrani berbanding dengan bahasa English. So dalam BM dipanggil sebagai Mazmur ataupun Mizmor. Jadi ianya lebih dekatlah dengan ayat Ibrani. This is good information. Nah, bagi saya, kenapa kitab Mazmur itu penting untuk kita pelajari? Selain daripada apa yang saya kongsikan daripada pengenalan tadi, bagaimana our emotional life itu tidak boleh separate from our spiritual life, malah tidak boleh separate from our life as a Christian, follower of Christ, di mana kitab Mazmur ialah salah satu kitab yang Yesus sering kali petik. Nah, ada banyak sebab kenapa kitab Mazmur sangat penting, tapi dalam slide ini, dalam perkongsian ini, saya kongsikan 4, sekurang-kurangnya 4 hal kenapa kitab Mazmur sangat penting. Yang pertama, kerana kitab Mazmur ialah tentang Tuhan Yesus Mesias, dan kitab Perjanjian Baru seringkali memetik kitab Mazmur. You see, nanti saya akan kongsikan dengan kita dalam Lukas bab yang ke-24 bagaimana Yesus berkata, malah termasuk kitab Mazmur ialah tentangku, kata Yesus. Jadi ianya penting kerana kitab Mazmur ialah tentang Tuhan Yesus Mesias, dan ianya sering kali dipetik dalam Perjanjian Baru. Menurut statistik, lebih kurang 90 kitab Mazmur yang dipetik secara langsung. Ada juga lebih kurang dalam 150 secara tidak langsung. Ada implikasi dan juga secara tersirat ianya dipetik, dan untuk menyatakan bahawa banyak petikan-petikan dalam kitab Mazmur yang dipetik dalam Perjanjian Baru. Jadi kalau ianya tentang Tuhan Yesus dan kita adalah pengikut Yesus Mesias, maka kitab Mazmur sangat-sangat penting untuk kita. Malah untuk kita memahami maksud kitab Perjanjian Baru apabila memetik kitab Mazmur, ianya kita harus memahami apakah maksudnya yang sebenar dalam konteks kitab Mazmur itu sendiri. That's why kitab Mazmur sangat-sangat penting kalau kita mahu memahami Perjanjian Baru untuk kita mengenali Tuhan Yesus. Nah, yang kedua ialah kerana kitab Mazmur boleh mengajar kita tentang siapakah Tuhan Allah itu. It is important sebab apabila kita membaca Mazmur, kita mendapati Tuhan bukan hanya shepherd. The Lord itu bukan hanya gembala kita saja. Banyak lagi, Tuhan itu juga perisai bagi kita. Tuhan itu ialah seperti dan banyak gambar-gambaran yang diberikan tentang siapakah Tuhan itu. Dengan itu kita boleh melihat aspek-aspek ataupun perspektif-perspektif yang berbeza tentang Tuhan Allah itu melalui kitab Mazmur. Dan juga kita juga boleh belajar tentang ekspektasi tentang kedatangan Mesias. Yang kita tahu sebagai pengikut Yesus itu digenapi oleh Yesus Kristus, tetapi ianya juga memberi ekspektasi bahawa even pemazmur sendiri juga menunggu tentang kedatangan the anointed one, iaitu Mesias, dan juga tentang harapan tentang kerajaan Allah, dan juga kondisi umat Allah pada ketika itu. Ada setengah mazmur menyatakan tentang keadaan umat Allah pada ketika itu. Dengan itu ianya boleh mengajar kita bukan hanya tentang teologi, bukan hanya tentang Tuhan, malah juga tentang eskatologi, tentang kedatangan Mesias, dan juga harapan tentang kerajaan Allah yang akan digenapi dengan kedatangan Yesus kali kedua nanti. So, kitab Mazmur banyak mengajar kita tentang hal-hal ini. Dan yang ketiga, kerana kitab Mazmur boleh mengajar kita untuk berdoa, untuk menyembah Tuhan, untuk berkomunikasi, untuk meluahkan hati kita, meluahkan perasaan, dan juga supaya kita berfokus kepada Tuhan Yahweh, Tuhan Allah kita. Jadi kalau kamu tak pandai berdoa, bermula dengan kitab Mazmur. Sebab kitab Mazmur seperti template untuk kamu menggunakannya sebagai doa kamu. Ianya mengajar vocabulary ayat-ayat yang boleh digunakan untuk kita berdoa. The more the word of God in our heart, in our mind, the more we can pray according to God's will, sesuai dengan firman Tuhan. Juga mengajar kita untuk menyembah Tuhan, untuk berkomunikasi dengan Tuhan. Bagaimana pemazmur sangat-sangat straight to the point apabila mereka bercakap kepada Tuhan. Tidak ada
tapis-tapis, ada yang tidak ada tapis-tapis. Dia terus bercakap dengan Tuhan, berkomunikasi untuk kita to be authentic in our prayer, to be authentic in our communication dengan Tuhan. Bagaimana kita meluahkan hati dan perasaan kita. Dan juga dalam kita bergumul. Contohnya dalam Mazmur Ratapan, contohnya dia akan berkata tentang kesakitan, keseksaan, penganiayaan yang terjadi kepada dia, tapi selalunya di akhir Mazmur itu akan menunjukkan, tetapi aku akan melihat kepada Tuhan, tetapi dia akan berfokus kepada Tuhan Allah. Sebab itu kitab Mazmur sangat penting untuk kita pelajari. Dan yang keempat, last but not least, yaitu kitab Mazmur itu digelar sebagai a mirror of the soul. A mirror of the soul. Nah, ini saya tak boleh sangat untuk terjemahkannya dalam bahasa Malaysia. Tetapi a mirror of the soul ianya lebih kurang bermaksud begini. Iaitu apabila kita mengkaji kitab Mazmur, kita harus mengkaji berdasarkan latar belakang apa yang pemazmur itu sendiri luahkan. Kita mengkaji daripada sudut pandang pemazmur itu sendiri. Tetapi lama-kelamaan, apabila kita mengkaji kitab Mazmur, merenungnya, melihat petikan firman itu, mengkajinya dengan lebih mendalam lagi, kita mendapati bahwa akhirnya sebenarnya kan, pemazmur ini sebenarnya mencerminkan perasaan kita sendiri. Ada kalanya kita tidak pandai meluahkan hati kita, pemazmur meluahkannya, dan oleh itu kitab Mazmur itu menjadi a mirror to our soul, di mana mungkin ada sesuatu, mungkin kita ada perasaan yang sama dengan pemazmur, tetapi ianya tidak cukup mendalam, tetapi pemazmur itu menghuraikannya, membuka hati kita, membuka minda kita, membuka situasi yang terjadi dalam kehidupan kita, dikaitkan dengan firman yang kita baca dalam kitab Mazmur, dan ianya akan menjadi a mirror of the soul for us. Ianya akan menjadi, Mazmur itu at the end of the day menjadi mazmur kita. Nah, mungkin tidak diaplikasikan kepada semua mazmur, tetapi pasti ada setengah mazmur itu akan berkaitan dengan kehidupan kita. Dan lambat laun mazmur yang kita fikirkan, ini ditulis dalam Perjanjian Lama yang ditulis suatu masa dahulu, yang lama-lama dahulu. Malah ini dipanggil sebagai kitab Perjanjian Lama. Actually kitab Perjanjian pertama is lebih tepat lagi. Walaupun kita berfikir ini penulisan lama-lama punya, kuno punya, ancient writing. But if you study the book of Psalms, you will find out that at the end of the day, kita akan melihat diri kita di dalam kitab Mazmur itu. It become a mirror of the soul. Nah, ini ada 4 sebab kenapa kitab Mazmur penting. Ada banyak lagi sebab-sebab yang lain. I think this is good enough untuk kita ada motivasi untuk kita digerakkan untuk, I think I want to study kitab Mazmur. Jadi kalau kamu merasakan begitu, excited seperti saya, nah, mari kita kaji kitab Mazmur bersama-sama. Jadi join me dalam episod-episod yang akan datang. Nah, sekali lagi, kalau kita pergi pada poin yang pertama tadi, kerana kitab Mazmur ialah tentang Tuhan Yesus Mesias. Nah, ini dinyatakan oleh Yesus sendiri. Yesus berkata begini, inilah perkara-perkara yang telah aku, ini dalam Lukas bab yang ke-24 ayat ke-44, Yesus berkata, inilah perkara-perkara yang telah aku, Yesus sendiri, katakan kepadamu semasa aku masih bersamamu dahulu, segala, bukan sedikit-sedikit, segala perkara tersurat tentang aku, kata Yesus. About me. Segala perkara tentang aku dalam Taurat Musa, kitab-kitab Nabi, dan kitab Mazmur pasti akan berlaku, kata Yesus. Jadi segala yang tersurat tentang aku, kata Yesus, bukan hanya dalam Taurat Musa, bukan hanya dalam kitab-kitab Nabi, tetapi juga dalam kitab Mazmur, kata Yesus, pasti akan berlaku. Lukas bab yang ke-24 ayat ke-44. Saya ulang supaya pendengar podcast dia boleh tahu apa yang saya katakan, sebab mungkin mereka tak tengok dalam video. Okey. Dan ianya juga diulangi lagi dalam Lukas bab yang ke-24 ayat ke-27. Nah, untuk pengetahuan kita, kitab suci ataupun kitab Perjanjian Lama, kitab Perjanjian pertama, sebenarnya ianya terdiri daripada 3 bahagian utama. Pertama ialah Taurat ataupun Torah. Kedua ialah para nabi ataupun Nevi'im. Ketiga ialah penulisan-penulisan ataupun Ketuvim. Nah, Torah, Nevi'im dan juga Ketuvim. Nah, tentang Ketuvim, the writings dalam bahasa English, salah satu kitab yang besar dalam Ketuvim ialah kitab Mazmur. Sebab itu kadang-kadang kitab
penulisan, the writings, kadang-kadang ianya diringkaskan kepada kitab Mazmur saja, tapi ianya tidak hanya bermaksud kitab Mazmur, tapi kerana kitab Mazmur itu buku yang utama, yang pertama, yang besar dalam Ketuvim itu, maka Ketuvim itu akan disimpulkan sebagai kitab Mazmur. Tapi ianya bukan hanya merujuk kepada kitab Mazmur. Jadi kalau kita pergi lagi kepada Lukas bab yang ke-24 ayat ke-44 ini, Yesus berkata bahawa segala, termasuk kitab Mazmur, semua kitab-kitab suci, ianya menyatakan tentang aku, kata Yesus. Kalau saya ingin tambah lagi dalam Yohanes bab yang kelima, Yohanes bab yang kelima ayat ke-39 hingga ayat ke-40, Yesus berkata, kamu, kepada orang Yahudi, kamu mengkaji kitab suci dengan tekun, kerana kamu percaya dalamnya kamu mendapat hidup kekal. Sebenarnya kitab suci memberikan kesaksian tentang diriku, kata Yesus. Tetapi kamu tidak mahu datang kepadaku untuk mendapatkan hidup kekal, kata Yesus. Kamu ingat kamu dapat hidup kekal apabila kamu mengkaji kitab suci? Tidak. Sebagaimana juga dengan kita mengkaji kitab Mazmur ini, kita anggap apabila kita mengkaji kitab Mazmur, kita akan mendapat hidup kekal. Tidak. Hidup kekal itu datang daripada Yesus Kristus. Oleh itu, apabila kita membaca kitab Mazmur, kita harus melihat Yesus di dalam kitab Mazmur, kerana Yesuslah yang akan memberikan kita hidup yang kekal. Jadi, kitab Mazmur menerangkan tentang Yesus juga. Ya, tidak semuanya kita bercakap tentang dari segi not every tidak setiap ayat itu tentang Yesus, tetapi secara keseluruhannya we must look at Jesus dalam kitab Mazmur, kerana ini pengakuan Yesus sendiri. Segala perkara yang tersurat tentang aku dalam Taurat Musa, kitab-kitab Nabi dan kitab Mazmur pasti akan berlaku. Jadi Yesus ada dalam kitab Mazmur. Jadi untuk kita belajar kitab Mazmur, kita juga harus melihat Yesus dalam kitab Mazmur. That's why ini salah satu motivasi juga untuk kita terus mengkaji kitab Mazmur. Nah, mungkin secara ringkas, siapa yang menulis kitab Mazmur? Pertama, tidak lain tidak bukan, ialah Daud. Daud ialah nama yang sering kali muncul. Lebih kurang ada 73 Mazmur, lebih kurang dalam setengah daripada kitab-kitab Mazmur ialah ditulis oleh Daud, ataupun ianya dipanggil sebagai Mazmur Daud. Sama ada ianya ditulis oleh Daud, ataupun of David or by David, ataupun tentang Daud, ataupun in the tradition of Daud, ataupun secara tradisi ianya dihaskan ataupun dikatakan oh ini sebenarnya Daud yang tulis menurut tradisi, ataupun ianya didedikasikan kepada Daud. Sebab ada mungkin pemazmur ini seperti ghostwriter, tetapi mereka mendedikasikan mazmur ini kepada Daud. But I think kebanyakannya ditulis oleh Daud lah. Dan malah Daud sendiri berkata tentang dirinya dalam, kalau kamu rujuk dalam 2 Samuel bab yang ke-23 ayat yang pertama, Daud sendiri di akhir sebelum kemangkatan Raja Daud, dia berkata tentang dirinya, dia ialah pemazmur yang disenangi di Israel. Jadi dia mengaku bahawa dia ialah pemazmur yang disenangi di Israel. Nah, yang paling jelas untuk menyatakan bahawa ini memang tidak boleh dinafikan, Mazmur 18 itu memang dikarang oleh Daud. Kalau kamu baca pembukaan kata dalam Mazmur bab yang ke-18, memang ditulis oleh Daud. Jadi lebih kurang setengah daripada penulisan kitab Mazmur ialah daripada Daud, sama ada directly from Daud ataupun concerning David, or in the tradition of David, ataupun didedikasikan kepada Daud. Nah, yang kedua banyak ialah daripada Asaf. Asaf lebih kurang ada 12 mazmur yang dikatakan ditulis oleh Asaf, lebih kurang dalam 8%. Nah, Asaf inilah mereka ialah sama ada mereka yang akan memimpin pujian, memimpin nyanyian mazmur, ataupun mereka akan menyanyi sebagai latar belakang, pemimpin nyanyi, worship leader, ataupun background worship leader, background worship singer, ataupun pemuzik. Semuanya daripada Lewi yang ditugaskan oleh Daud. Ini kamu boleh rujuk dalam Tawarikh, 1 Tawarikh bab yang ke-6 ayat ke-31 hingga ayat ke-47. Dan yang ketiga ialah lebih kurang ada 11 mazmur yang ditulis oleh mereka daripada Bani ataupun suku
Korah. Dan kemudian ianya juga ada dua Mazmur yang ditulis oleh Salomo, Mazmur 72 dan juga Mazmur 127. Musa juga dikatakan ada penulis untuk menulis Mazmur, tapi ada satu yang didedikasikan kepada Mazmur, yaitu Mazmur bab yang ke-90. Dikatakan Mazmur bab yang ke-90 ini ialah antara Mazmur yang paling awal ditulis dan ianya didedikasikan bahwa Musa yang menulisnya. Begitu juga ada yang bernama Heman orang Ezrahi, yaitu bersama dengan suku Korah. Dia menulis satu Mazmur, yaitu Mazmur bab yang ke-88. Dan juga Ethan ialah orang Ezrahi juga. Dia menulis satu Mazmur, yaitu Mazmur ke-89. Dan ada banyak lagi Mazmur-Mazmur yang tidak diberitahu. Ada lebih kurang 49 Mazmur yang tidak ada nama ataupun tidak diberi pengenalan. Tidak tahu siapa yang menulisnya. Sebab itu ianya dipanggil dalam bahasa Inggeris the orphans sons, iaitu anak orphans, iaitu anak apa? Anak yatim. Yatim disebabkan tidak tahu siapakah penulisnya, siapakah bapa, siapakah penulis untuk Mazmur ini. Jadi kalau kamu lihat dalam sendarai penulis kitab Mazmur, ianya bukan ditulis oleh Daud sahaja. Kalau ditulis oleh Daud, menurut tradisi Daud, didedikasikan kepada Daud, ianya lebih kurang separuh saja daripada kitab Mazmur ditulis oleh Daud. Yang lainnya ditulis oleh mereka yang lain dalam sendarai ini tadi. Nah, walaupun kita melihat, yes, penulis ialah ini, nama-nama ini. Daud, Asaf, daripada suku Korah, Salomo, Musa, Heman, Ethan, dan juga mereka yang lain yang kita tidak tahu, ditulis daripada pelbagai sudut, pelbagai peringkat ataupun demografi dan juga keadaan mereka dan sebagainya. Ada yang ditulis secara pribadi, ada yang ditulis untuk dinyanyikan bersama, selalunya dinyanyikan bersama. Tetapi, yes, ianya ditulis manusia lah kan. Siapa lagi yang tulis Alkitab kalau bukan manusia? Tetapi kita juga harus melihat daripada sudut spiritual, yaitu Roh Kudus juga ultimately ialah penulis kitab Mazmur secara mutlak. We must believe in the Holy Spirit, dan Holy Spirit lah yang menginspirasikan, yang menggerakkan para penulis Mazmur ini untuk menulis Mazmur, malah untuk menyusun Mazmur dan sebagainya. Nah, Daud sendiri, kalau tadi dalam 2 Samuel bab yang ke-23 ayat pertama, Daud mengaku bahwa dia adalah pemazmur yang disenangi di Israel. Kali ini kalau kamu pergi kepada ayat kedua, dia juga berkata, Roh Tuhan berbicara dengan perantaranku dan firman-Nya ada di lidahku. Jadi Daud mengaku bahawa Roh Tuhan ataupun Roh Kudus yang berbicara kepada dia untuk menulis, untuk menyampaikan firman ini yang lama laun direkodkan sebagai Mazmur dan ianya menjadi part of the Word of God in the Old Testament yang kita panggil sebagai kitab suci. Dan Yesus mengakui, kalau kita pergi kepada, saya sudah bookmark dekat sini dalam Matius bab yang ke-22, Matius bab yang ke-22 ayat ke-43, Yesus berkata tentang Daud. Daud menulis Mazmur 110 dan dia berkata, kalau begitu, mengapakah Daud ketika diilhami Roh Kudus menyebutnya Tuanku? Nah, poin yang saya ingin highlight di sana ialah Yesus mengatakan bahawa Daud menulis Mazmur, terutamanya 110 dan Mazmur secara keseluruhannya, dia menulis diilhami oleh Roh Kudus. Malah Rasul Petrus berkata dalam kisah para rasul bab yang pertama ayat ke-16, dia juga berkata bahawa Daud diilhami oleh Roh Kudus menuliskan hal ini. Nah, mungkin kamu tak percaya Rasul Petrus, mungkin kamu berfikir Rasul Petrus itu hanya rasul. Tetapi bagaimana dengan Yesus? Kalau kita percaya kepada Yesus, kita percaya bahawa kalau Yesus percaya bahawa Daud menulis Mazmur dengan perantaraan ataupun melalui diilhami oleh Roh Kudus, I will believe Jesus. I'm the follower Jesus, I will believe in Jesus. Dan saya percaya bukan hanya Daud, malah semua penulis-penulis ini, saya rasakan banyak Mazmur yang ditulis, tetapi hanya 150 Mazmur saja yang direkodkan, dan ianya menerangkan, membicarakan kepada saya bahawa actually Roh Kudus yang memilih
mana Mazmur yang akan masuk dalam kitab Mazmur ini, mana Mazmur yang akan dikompil, yang akan diedit dan sebagainya. Dan Daud terutamanya diinspirasikan, dan saya percaya mereka yang lain juga diinspirasikan oleh Roh Kudus untuk menulis Mazmur ini. Jadi persoalan dia sama juga dalam pengajian kita dalam Injil Lukas. Malah nanti kalau saya buat pengajian dalam kitab Kisah Para Rasul, ianya ditulis oleh manusia tapi diilhami, digerakkan oleh Roh Kudus. At the end of the day, Roh Kudus ialah penulis kitab Mazmur secara mutlak. Amin. Nah, ada banyak gaya bahasa ataupun literary devices, contohnya images, metafora, simile, hyperbola dan sebagainya. Ini saya akan masukkan dalam pengajian kita dalam Mazmur pertama sampai 150, di mana kita akan melihat gaya-gaya bahasa yang digunakan, dan ianya sangat-sangat penting, dan saya akan menerangkan kepada kita dalam episod-episod yang akan datang. This is some of the thing, sebab Mazmur ialah Mazmur ialah puisi, dan puisi dia ada gaya-gaya bahasa yang boleh kita lihat dan fahami dengan lebih lagi kalau kita tahu what are some literally device, gaya-gaya bahasa yang digunakan, dan saya akan terangkannya dalam setiap pengenalan sebelum kita memulakan pengajian kita dalam setiap Mazmur. Nah, mungkin saya just kongsikan dengan kita beberapa poin-poin yang menarik tentang kitab Mazmur. Mungkin saya juga ada menyatakan yang lain juga yang pada masa sama, tapi saya ulangkan sekali lagi. Pertama, poin yang menarik yaitu kitab Mazmur sebenarnya, pendapat pribadi saya dan juga beberapa penulis-penulis komentari untuk kitab Mazmur, kitab Mazmur ialah salah satu kitab kegemaran Tuhan Yesus Mesias. Ada 3 kitab yang Yesus sering petik: kitab Mazmur, kitab Keluaran, dan juga kitab Yesaya. Ya, Yesus ada memetik kitab-kitab yang lain juga lah, tetapi ini 3 top 3 yang Yesus sering petik, dan paling banyak ialah kitab Mazmur. Nah, kalau Yesus sekali lagi banyak memetik kitab Mazmur, dan ini pada pandangan saya lah kitab kegemaran Yesus, malah sebagai orang Yahudi, Yesus akan membaca kitab Mazmur setiap pagi, setiap kali permulaan hari akan memetik kitab Mazmur. Lebih kali ada Mazmur 4 dengan Mazmur 5, yaitu Mazmur pagi dan juga Mazmur petang. So, Yesus sebagai Yahudi akan membaca kitab Mazmur dan juga mengkaji kitab Mazmur, confirm. Sebab Yesus malah di kayu salib pun Yesus memetik kitab Mazmur. Do you know that? Dan Yesus seringkali, kalau Yesus gemar untuk memetik kitab Mazmur, dan ini juga satu yang saya perasan dalam pengajian dalam Injil Lukas, di mana Yesus banyak memetik kitab Mazmur, dan ianya menjadikan saya berfikir, mana should I continue daripada kitab Lukas terus kepada kitab Kisah Para Rasul? I will continue kitab Para Rasul, tapi saya juga melihat Yesus seringkali memetik kitab Mazmur. I think kitab Mazmur sangat-sangat penting, sebab itu kita juga mengkaji daripada kitab Mazmur. Dan yang kedua, poin yang menarik ialah kitab Mazmur ini dibagikan kepada 5 jilid sebenarnya. There are 5 volume, 5 buku di dalam kitab Mazmur ini. Jilid yang pertama, ayat pertama hingga ayat ke-41, jilid kedua ayat ke-42 sampai 72, dan seterusnya. Jadi kamu kena perasan kalau kamu baca kitab Mazmur, kamu akan mendapati ada buku-buku, sebenarnya ada 5 bahagian. Dan yang menarik lagi, di hujung setiap jilid itu, di setiap volume itu, kamu akan mendapati ianya akan diakhiri dengan amin. Nah, bergantung dengan terjemahan kamu, tapi dalam Ibrani hujungnya sentiasa akan berakhir dengan amin, kecuali jilid yang kelima yang terakhir, yaitu praise God, pujilah Tuhan. Nah, this is information yang menarik lah bagi saya. Dan seterusnya, kitab Mazmur terutamanya ianya digunakan sebagai ibadah umum. Ianya bukan, memang kadang-kadang ianya digunakan secara pribadi, tapi kebanyakannya kitab Mazmur digunakan sebagai ibadah umum. It is community punya Mazmur, semasa di kemah Tuhan, ataupun semasa umat Israel dalam pembuangan, semasa di bait suci, semasa di Saumaah ataupun rumah ibadat, ataupun semasa perayaan-perayaan, mereka akan memetik kitab Mazmur. Dan juga paling utama ialah sebagai ibadah umum, dan juga ianya akan digunakan sebagai devosi keluarga. Ketua keluarga
bapa selalunya akan membaca kitab Mazmur kepada anak-anak dan akan menghuraikannya. Mungkin saya tak tahu berapa banyak mereka akan huraikan, tapi akan menerangkannya kepada sisi keluarga. Ianya akan digunakan kitab Mazmur sebagai devosi family of Israel pada ketika itu, dan ada juga kitab-kitab Mazmur digunakan secara pribadi. Dan ya, menarik kan? Malah ada satu group of Mazmur yang dipanggil sebagai Hallel, dan itu akan digunakan juga untuk perayaan dan sebagainya. So kitab Mazmur terutamanya digunakan untuk ibadah umum dan juga digunakan untuk devosi keluarga ataupun in a group. Mungkin sebelum perjamuan suci, perjamuan Paskah akan membaca kitab Mazmur, Hallel terutamanya, dan juga ada kitab-kitab Mazmur yang digunakan untuk renungan pribadi. I think most of us apabila kita mengkaji dan juga membaca kitab Mazmur, kita akan melihatnya dari segi secara pribadi lah, tapi kita kena sedar ianya digunakan untuk lebih-lebih lagi dalam ibadah umum dan juga devosi keluarga. Now, Mazmur sebagaimana saya katakan tadi ialah puisi. It is a lyrical poetry. Jadi puisi yang lyrical ini ianya terdiri daripada pelbagai types, banyak jenis. Satu yang ini ada beberapa yang saya boleh senaraikan sebagai lagu pujian. Contohnya Mazmur 98 banyak berkata tentang praising God, memuji Tuhan. Ada juga menyatakan tentang ratapan, iaitu ratapan lah. What is this? Apa dalam bahasa English? Jeremiah. Kalau kita pergi kepada Jeremiah. Lamentation. Lamentation. Terutamanya dalam Mazmur 68, 69 menyatakan tentang ratapan, lamentation. Puji syukur, thanksgiving dalam Mazmur bab yang ke-30. Keyakinan, confident in the Lord dalam lebih-lebih dalam Mazmur bab yang ke-23. Tentang nubuatan dalam Mazmur 110 menyatakan tentang prophecies, ianya juga ada. Kebijaksanaan ataupun hikmat, wisdom, contohnya dalam Mazmur bab yang pertama. Dan juga ada yang Mazmur tentang sejarah, about history of Israel, for example, dalam Mazmur 136. Dan juga tentang diraja, about kingly psalm. Dan juga Messiah, about the anointed one, about Christ, about Messiah, maybe Christ not, tentang Messiah. Christ is bahasa Latin yang digunakan dalam bahasa Yunani. Okay, so Mazmur banyaknya terdiri daripada satu jenis utama. Contohnya Mazmur 69 ialah mostly ratapan, tetapi ianya juga akan dicampur dengan jenis-jenis yang lain. Contohnya selalunya ratapan akan berakhir dengan keyakinan. Tapi kita kena sedar apakah jenis-jenis genre yang dalam puisi lirikal dalam Mazmur. Itu juga yang kita akan perhatikan dalam pengajian kita dalam setiap Mazmur. Nah, ingin saya menutup dengan membawa kita untuk melihat bagaimana cara untuk kita membaca kitab Mazmur. Nah, ini saya akan petik daripada Mazmur kegemaran saya, yaitu Mazmur 119, Mazmur yang paling panjang, tapi ianya banyak menyatakan tentang the law of God, hukum Tuhan, firman Tuhan. So, bagaimana untuk membaca kitab Mazmur? These are straight to the point, kamu pernah dengar, tetapi I want to emphasize dengan lebih lagi. Pertama, this is sangat-sangat basic. Untuk kamu membaca kitab Mazmur, kamu kena percaya bahawa Alkitab ialah firman Allah. Kamu kena percaya bahawa Alkitab ialah the word of God. Nah, Alkitab itu termasuk kitab Mazmur. Of course, apabila kita mengkaji kitab Mazmur, kamu kena percaya bahawa kitab Mazmur ialah firman Allah. It is the word of God. Dikatakan dalam Mazmur 119 ayat ke-89, dikatakan 89, untuk selama-lamanya, ya Tuhan, ya Yahweh, firman-Mu bertapak di syurga. Ayat 160 dikatakan, seluruh firman-Mu benar dan seluruh hukum-Mu yang benar kekal selama-lamanya. Now, can you see pemazmur melihat firman Tuhan, hukum Tuhan itu sebagai firman yang akan kekal selama-lamanya. Now, the main point ialah ini. Adakah kamu percaya bahawa Alkitab, dengan itu kitab Mazmur juga, ialah firman Allah, the word of God? Nah, ramai yang berkata, ya, saya percaya Alkitab itu firman Allah. Jadi, kalau kamu betul-betul percaya,
Adakah ianya ditunjukkan dalam kehidupan kamu? Adakah kamu membaca firman Tuhan? You see, percaya dan membaca can be a separate way. Tapi kalau kamu betul-betul percaya bahwa Alkitab ialah firman Tuhan, it is the word of God yang kekal selama-lamanya, the living word of God, maka kamu akan membaca kitab Mazmur. That is why you need to believe the word of God. You need to believe yang Alkitab dan kitab Mazmur yang kita akan pelajari ialah firman Allah. Maka pastilah kamu akan membacanya. Jadi jangan kamu hanya bercakap tapi kamu tak percaya. Kamu cakap kamu percaya tapi kamu tidak membaca kitab Mazmur. So it is tidak ngam lah dekat sana. It's not gel. If you really believe, you will read. Okay. Dan kedua ialah kita harus mencintai firman Allah sesungguhnya. We need to love the word of God. Ayat ke-98 berkata begini. 98, ayat ke-97, maaf. Oh, betapa ku cintai hukummu. Oh, betapa ku cintai hukummu. Mari saya just pergi kepada dalam bahasa English. Saya gunakan NIV, verse 97. Oh, how I love your law. Oh, how I love your law. Now, boleh kamu dengar pemazmur ini? Dia mencintai firman Tuhan. Oh, betapa aku cintai hukummu. You see, now, kalau kita mencintai firman Allah sesungguhnya, apabila kita membaca, malah kita mengkaji, maybe just first step, membaca kitab Mazmur, kamu akan mendapati bahwa if you love, kamu bukan terpaksa membaca. Kamu bukan wajib untuk membaca kitab Mazmur. Kamu tidak hanya membaca untuk ritual sahaja, tetapi kamu akan membaca kerana you love the word of God. Bukan hanya membaca, malah kamu mengkaji firman Tuhan itu. Because what? You love the word of God. Persoalannya, do you love the word of God? Ataupun kamu mengkaji kerana kamu terpaksa? No. Ataupun wajib? No. You need to love the word of God. Ask the Holy Spirit. Ketiga, berdoa untuk meminta Roh Kudus membuka mata rohani kita untuk melihat, to see the word of God. Ayat ke-18 berkata begini, bukakanlah mataku supaya aku dapat melihat hal-hal yang menakjubkan daripada hukummu. Nah, mungkin saya just pergi kepada English lagi sebab bahasa English dia ada yang lebih lagi. Ayat ke-18 kan dikatakan, open my eyes that I may see wonderful things in your law. That I may see wonderful things. Hal-hal yang menakjubkan, hal-hal yang indah di dalam firman-Mu. Dan ini sepatutnya menjadi doa kita. Nah, kita minta sebab kita tahu kan tadi saya katakan Roh Kudus ialah penulis ultimately secara mutlak. Roh Kuduslah yang menginspirasikan, menggerakkan pemazmur untuk menulis firman Tuhan menjadi mazmur yang kita baca dalam kitab Mazmur. Jadi kalau Roh Kudus ialah penulis kitab Mazmur, padanlah kita mintalah daripada Roh Kudus, the Spirit of God, the Spirit of Christ, the Spirit of Jesus, the Holy Spirit untuk membuka mata kita untuk melihat firman Tuhan. You see, pernah kan kita baca firman Tuhan tapi kita tidak faham? Now, berdoa minta Roh Kudus untuk membuka mata rohani kita untuk kita melihat firman Tuhan, melihat untuk mengerti. Dan yang keempat ialah kita harus merenung firman Allah secara perlahan-lahan. Ayat ke-97 tadi mengatakan, kalau kita pergi, saya rasa kan kita sudah pergi kan? Nah, ayat ke-97 tadi berkata, oh, betapa aku cintai hukummu. Tapi bahagian kedua dia berkata, aku merenungnya sepanjang hari. Padanlah kan? Dia cakap dia cinta firman Tuhan. Apa respon dia? Dia merenung firman Allah setiap hari. Dan ayat merenung itu ialah bukan kita membaca dengan cepat-cepat, kita harus membaca secara perlahan-perlahan. Now, I encourage you, kamu kali pertama kalau kamu baca kitab Mazmur, ya, kamu baca secara menyeluruh. Maksudnya kamu baca one go supaya kamu mendapat big picture tentang kitab Mazmur. Tetapi saya juga sarankan selepas itu kamu baca setiap Mazmur secara perlahan, meditate. Ayat Ibrani dalam ayat untuk merenung itu tadi, merenung firman Tuhan, meditate the word of God, itu daripada ayat Ibrani Hagah untuk merenung yang bermaksud to murmur, to mourn, to muse audibly, bermaksud begini, kamu bukan membacanya dengan menjerit,
Tapi kamu membacanya dengan suara kedengaran. Begini, kalau kamu baca dengan suara kedengaran, suara yang datang daripada mulut kamu tu akan pergi ke telinga kamu, pergi ke pemikiran kita, daripada pemikiran ke hati kita. Kamu sebut lagi, the word of God itu become alive. When you speak the word of God, you hear the word of God. Dan dengan itu kamu terus menerus membaca, merenung firman Tuhan, mengulanginya, ingin memahaminya sambil kamu berdoa, you merenung firman Tuhan, perlahan, speak the word, listen, speak the word, listen, speak the word, process, listen, speak the word, process, listen, and that is how you hagah, how you merenung firman Tuhan. Last but not least, yaitu membaca secara kristologi. Nah, bermaksud kita sekarang sudah ada bias. Supposed to be jangan baca secara bias lah, tapi sekarang karena kita umat Kristen, kita membaca kitab Mazmur dengan bias. Bias di mana Yesus sendiri mengatakan bahwa kitab Mazmur ialah tentang diriku, kata dia. Nah, apakah maksud saya membaca secara kristologi? Bermaksud kita melihat bagaimana Yesus akan menggenapi setiap janji-janji Allah di dalam kitab Mazmur, bagaimana nubuat-nubuat dalam kitab Mazmur itu digenapi oleh Yesus, bagaimana kerajaan Allah itu dinyatakan, Mesias itu dinyatakan. Kalau kita bagi contohnya Mazmur bab yang kedua tentang anak Allah ataupun Mesias, itu digenapi ultimately oleh Yesus. Ianya juga digenapi oleh raja-raja daripada Raja Yehuda, of course. Tapi ultimately ianya digenapi oleh Yesus, yaitu Mesias. Juga menyatakan tentang kerajaan Allah, malah tentang kedaulatan Tuhan, the sovereignty of God. Itu kita baca secara bias melihat Yesus di dalam kitab Mazmur. Nah, sekali lagi, of course kita tidak terus melihat setiap ayat itu tentang Yesus, tapi secara keseluruhan. Apabila kita melihat janji Tuhan yang kenapa ini ada janji tapi macam belum digenapi ataupun tidak digenapi oleh pemazmur ini, ultimately ianya digenapi oleh Yesus Kristus. Itu maksud saya membaca secara kristologi, melihat Yesus di dalam kitab Mazmur. Bukan setiapnya, tetapi secara keseluruhannya. Contohnya dalam Mazmur, dalam Ibrani bab yang pertama, dia memetik Mazmur untuk membuktikan bahwa Yesus ialah anak Allah yang lebih besar daripada para malaikat. Yesus ialah Tuhan, Yesus ialah Adonai, dan semuanya dipetik dalam Mazmur untuk membuktikan siapakah Yesus itu. Jadi bagaimana untuk membaca kitab Mazmur? Pertama, believe the word of God. Percaya bahwa Alkitab, malah kitab Mazmur itu ialah firman Tuhan. If you believe, you should read. Kalau kamu percaya firman Alkitab itu ialah firman Allah, tapi kamu tak membacanya, kamu tak percayalah sepatutnya. Ya, percaya. Kedua, mencintai firman Allah. Love the word of God. Malah dalam petikan ini dikatakan law, the hukum-hukum Tuhan. Kita diajar ataupun ada orang mengajar bahwa law itu berat sangat. Tetapi law, of course kita tidak ikut lagi law yang dikhususkan, hukum yang dikhususkan kepada umat Israel. Tapi kalau kamu baca tentang hukum, pengertian malah dalam Roma bab yang ke-10 ataupun bab yang ke-11, saya lupa, di mana the law of God, hukum Tuhan itu dikatakan suci, holy, suci, kudus, dan benar. So the law of God, dan kita melihatnya sebagai firman Allah juga, ialah sesuatu yang kita cintai. It is something yang wow, wonderful. Jadi kita ingin baca firman Tuhan because we love the word of God. Kedua, kita perlu berdoa. Sebab Roh Kudus yang menginspirasikan, menggerakkan penulis, pengarang kitab-kitab Mazmur. Jadi padanlah kita berdoa kepada Roh Kudus untuk membuka mata rohani kita untuk melihat the truth in the word of God. Keempat, yaitu kita harus merenung firman Allah, merenung secara perlahan-lahan. Audibly, the word of God spoken, memorize, masuk fikiran, masuk hati kita terus menerus. Ya, seperti lembu yang mengunyah makanan, ianya dikunyah-kunyah, merenung firman Allah secara perlahan. Dan yang kelima, membaca secara kristologi. Dan last but not least, saya sarankan kamu juga dalam kita mengkaji kitab Mazmur ini, gunakan rujukan sebagai bantuan seperti study Bible. Sekarang saya kurang guna study Bible. Mostly saya akan guna commentary, mostly buku commentary daripada saya gunakan daripada Tyndale Old Testament Commentary, mainly. Mungkin 1-2 saja yang saya gunakan, 2 lah. Satu yang main lah, daripada Howard
Howard, iaitu Tyndale Old Testament Commentary. Kamu juga boleh lihat daripada komentari-komentari online. Contohnya video-video pengajaran, lebih lagi contohnya macam David Guzik is a good teacher dengan khutbah dan sebagainya. Yes, gunakan untuk kamu membantu memahami kitab Mazmur. Tetapi akhirnya kan secara pribadi jangan kamu terlampau menganalisa kitab Mazmur. Yes, dalam pengajian Alkitab kita saya akan ada buat analisa tentang kitab Mazmur, so that you will see mana saya dapat petikan ini, apa maksud dia dan sebagainya. Of course saya akan menganalisa, tetapi secara pribadi apabila kamu mengkaji kitab Mazmur, jangan over analyze. Baca bukan untuk hanya menganalyze firman Tuhan, bukan hanya untuk melihat nuggets of truth saja, tapi you need to believe in the word of God dan percaya kepada firman Tuhan. Itu the day apabila kita mengkaji kitab Mazmur, we want to obey the word of God. Amin. Haleluya. Nah, sehingga jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Shalom.